갈게요. Nung 네, 이번엔 주 At yun nung lengang. 눈이 닦인 좋아. 괜히 po. Ganlo. Amo pa Ani. naman nung ngante kaning kaban Joanne, na si Chinta. Joanne, pakapa. 누나. Không thấy đâu khác cả là ai rồi. Arugan titi nung kakuan nun siya wala. 이게 누가 뭐. Kami daw arugan titi ka kakuan nun siya Ano wala. saan mo tayo? Asus keso. 음.